Loke a sosodé ta netamente loke tin establesé den nos kuadronan legal i nos kuadronan di maneho. Na momentu ku bo ke operá un kompania di aviashon, bo ta hasi un solisitut pa un lisensia. E lisensia ei, e petishon ei ta wòrdu evaluá a base di nos kuadro legal i nos kuadro di maneho. Anto esei ta esun ku ta determiná si e lisensia ta keda otorgá si òf no. Den e kaso aki, loke nos tin ta un situashon kaminda no a kumpli ku e rekisitonan, anto esei ke men ku aplikando e lei E desishon tabata negativo, pero esei ta sosodé ku kalke un empresario ku en feite ke bai operá un kompania di aviashon, e tin ku kumpli ku nos kuadro legal pa e por haña e lisensia ei. Ta papia di no ta kumpli ku e rekesitonan, e tabata tin algu ku e ta kumpli kuné òf ta kompletamente henter e pakete di rekesitonan e no tabata kumpliendo kuné? Lo mi preferá di no drenta den e detayesnan. E konklushon ta ku no ta kumpli ku e totalidat di e rekisitonan ku mester kumpli kuné pa haña un lisensia. Un empresario ku hasi un petishon ku no kumpli, e ta keda ku e di e chèns ku e por bai prepará i bin bèk despues i hasi un petishon di nobo? Naturalmente, na momento ku tin un petishon, anto e petishon ei no wòrdu honrá den e forma di un lisensia, naturalmente e empresario tin e libertat pa e bolbe prepará su dosié, bolbe hasi un petishon, anto e ta wòrdu evaluá. Ke mene esaki no ke mene un resultado definitivo. Djawer ke pa den futuro, e mi ta kere ku e ta un señal si ku na momento ku bo mester ku bo ta entrega un petishon pa un lisensia di aviashon ku bo mester kumpli ku e rekisitonan. Di mesun rosea ta tilda ku a nenga e persona aki, pero tòg a duna un otro ku ta dominá papiamentu ku supuestamente E tampoco no tabata tin su cosnan cla. Con tin cu wak henter e parti aki hoy? Mi no sa si ke men over dje asunto pasobra e unico licencia cu ami mester a firma pa wordo otorga ta esun di Blue Skies cu ta e helicopterdienst. Anto nan el a wordo otorga despues cu a conclui cu tabata cumpli cu tur e requisitonan. Ke men ami no ta na altura di ningun licencia cu a keda otorga na un entidad, na un compania cu ta tin e intencion di establece un compania di aviacion, anto caminda e no tabata cumpli cu e exigencianan. Blue Sky tambe tabata tin un temporada largu pará bou na suela sin por a bula. A kaba ku tur nan kosnan i nan a haña pèrmit i nan por bula? Sí, korekto. E e lisensia ei a keda otorgá djabièrnè ku ta trai lomba, ke men kaminda en feite e e dekreto a wòrdu firmá. Anto despues e servisio di aviashon a komuniká ku e E representantenan dje kompania pa informá nan ku nan ta tin e lisensia ku nan por a kuminsá operá. Pero un bia mas, esei a sosodé despues ku nan a kumpli ku tur e rekisitonan. Un bia mas, no tin ningun situashon ku ami ta na altura di dje. En todo kaso, den e delaster dos lunanan no ta tin ningun lisensia ku a keda otorgá na un kompania ku no tabata kumpli ku tur e eksigensianan.